anytime, tinggal nak tekan butang launch sahaja. Kalau Malaysia cari pasal, kalau Malaysia berdegil, kita tekan butang launch. Habis Malaysia. Ini dimaksud negara mana ya? Korea Utara? Inggris? Indonesia? Yo, what's up, Re? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi, ada saya di sini Cak Lonjong, salam lonjong. Here. Bagaimana kabarnya, Re? Semoga semua dalam kondisi yang sehat ya. Amin ya robbal alamin. Iya, Re, beberapa hari yang lalu ada ramai kawan-kawan ya meminta saya untuk mereaction salah satu video yang cukup menarik ya. Oke, tanpa berlama-lama langsung saja kita mulai. Seperti apa request dari korang? Oke, Rek, seperti yang tertera di layar kalian ya, ada Park Ji Chang Haikal. Dia mengirimkan satu video dengan tajuknya Kehebatan Special Force Malaysia yang korang tak tahu. Ini bukan kisah 50 sen. Ya, untuk yang kisah 50 sen ini saya pernah dengar ya. Lalu ada juga Amber Chan, ada Saifuddin Shah, ada juga Ari Sairika, ada Nay Fiop ya, Nay itulah ya, susah namanya. Lalu yang terakhir ada Atul Az. Oke, kita langsung saja buka channelnya. Oh iya, channel ini dari Abang Rais Hamid ya. Ini yang kedua kalinya saya tengok video dari Bang Rais Hamid ya. Oke, sepertinya menarik nih, Rek ya. Oke, langsung saja kita mulai, Rek ya. Tetapi sebelum itu seperti biasanya, sebelum kita mulai bersama-sama ya, hanya sekedar mengingatkan untuk kawan-kawan yang beragama Islam, jangan lupa sholat dulu. So, langsung saja kita mulai seperti apa videonya, Rek. Disclaimer. Video ini mewakili pendapat pribadi aku secara keseluruhan, tidak mewakili atau tiada kena-mengena dengan mana-mana pihak atau sebarang organisasi, terutamanya yang berkaitan dengan ketentaraan di Malaysia. Oke. Assalamualaikum, salam sejahtera. Apa hal korang? Selamat datang ke dalam channel YouTube Rais Hamid, Aris TV, dan masih lagi bersama dengan YouTuber yang menjadi kesayangan ramai rakyat Malaysia, iaitu Rais Hamid. Apa hal korang? Check Rais it out now. Hamid. Ya, bedu. Come on, let's go yo. Check it out. Disebabkan ramai yang DM aku, ramai yang minta untuk aku ceritakan mengenai cerita-cerita ataupun pengalaman-pengalaman yang berkaitan dengan pasukan khas ataupun Special Force Malaysia. Jadi pada hari ini, pada kali ini aku akan ceritakan dekat korang satu cerita kisah benar mengenai kita punya Special Force. Tapi sebelum tu aku nak bagi disclaimer sikit. Cerita ini adalah cerita betul, tapi bila cerita ini dah disampaikan daripada mulut ke mulut, jadi kemungkinan cerita ini ada yang ditokok tambah, ada yang telah diubah-ubah. Jadi apa yang aku bakal ceritakan dekat korang ni adalah yang sampai dekat akulah, yang kemungkinan telah diubah suai ataupun telah tokok tambah. Dan cerita ini mungkin ramai yang dah tahu, especially yang tentera, mungkin ada yang dah tahu, mungkin juga orang awam ada yang pernah dengar cerita ni. Jadi sekiranya korang tak nak percaya, terpulang dekat korang. Kalau korang nak anggap benda ni mitos, terpulang dekat korang. Korang nak jadikan cerita ini adalah satu hiburan, terpulang pada korang. Jadi benda ni sebenarnya tak ada kena-mengena dengan rahsia ke benda lah. Cerita ni pun cerita dah lama dah. Tak silap aku, masa aku baru-baru masuk askar lah, okey, ada pegawai, ada jurulatih yang cerita dekat kita orang lah. Jadi aku harap tak ada kontroversi lah, sebab aku dah bagi disclaimer. Nanti kan jangan ada yang nak saman aku pula. Okey. Cerita ni berlaku pada sekitar 2000-an ataupun awal tahun 2000, 2005, 2006 macam tu. Seperti yang kita tahu, Malaysia adalah satu negara yang mengamalkan dasar luar yang berkecuali. Maknanya Malaysia ni dia tak ada sebarang konflik dengan mana-mana negara. Malaysia ni always menyampaikan mesej keamanan, anti komunisme ataupun anti keganasan dan sebagainya lah. Jadi orang nampak Malaysia ni sebagai satu negara yang aman lah. Malaysia ni dia tak suka tunjuk dia punya military power, dia tak suka show off macam negara-negara besar yang lain. Sebab negara-negara besar yang lain tu diorang tunjuk dia ada motif dia ada tujuan. Kemungkinan negara-negara yang tunjuk dia punya firepower tu kemungkinan ada konflik dengan negara lain ataupun tengah ada ketegangan
dengan negara lain. Jadi ada kepentingan untuk diorang tunjukkan diorang punya military power lah. Iya, untuk yang poin tadi itu memang pernah saya dengar ya. Jadi kekuatan militer Malaysia ini ya senyap-senyap saja ya. Tidak ada suara, tidak ada pergerakan, tetapi sekali membuat satu pergerakan ini langsung heboh, geger satu dunia ya. Itu. Kan kita ni tak suka nak show off, jadi adalah segelintir negara-negara luar yang kadang-kadang dorang macam pandang rendah lah dekat military power Malaysia ni. Dorang suka banding-bandingkan aset lah, berbenda lah. Oh, kau ada kapal terbang tu, Malaysia ada kapal terbang ni, kita punya kapal terbang ada sikit, dorang punya kapal terbang ada banyak. Termasuklah dengan korang-korang netizen yang tak tahulah, dok suka sangat membandingkan kita tak power, orang lain power. Lantak korang. By the way, sambung balik, ada Saya jadi tertanya-tanya ini negara mana, Rek ya? satu ketika ni kita ada sedikit isu, ada sedikit orang kata konflik. Dia taklah konflik sangat pun, dia ada isu lah berkenaan dengan ada satu perjanjian yang telah dimeterai bersama dengan negara itu. Setelah sekian lama perjanjian itu berlangsung, okey, antara kita dan negara itu, adalah orang-orang yang cuba mempertikaikan isi kandungan perjanjian itulah. Disebabkan perjanjian itu sudah lama, jadi orang minta untuk kaji balik perjanjian itu. Mungkin ada benda yang nak kena alter sikit lah perjanjian tu sesuai dengan peredaran zaman. Tapi kita, Malaysia, kita firm. Dah ada perjanjian, kita stay true dengan perjanjian tu lah. Kita tak nak ubah apa-apa. Kita nak firm, kita nak tegas dengan perjanjian itu. Jadi negara yang terlibat tu, dorang pun macam agak panas lah dengan kita. Oi lama, orang nak kaji balik perjanjian ni, kita tak setujulah, apa benda lah, itulah ni lah. Sampai ada satu tahap tu di mana negara itu telah mula nak mengaitkan, nak melibatkan, orang kata nak petik lah, nak petik pasal military power lah, which is kita punya military power ni, orang kan macam aku cakap tadi lah, orang suka berendah-rendahkan, orang suka meremehkan ya, kutuk-kutuk, nak comparekan dengan negara dia punya military power yang sangat maju, sangat power pada ketika itulah. Kita relax, kita chill, kita tak nak bising apa-apa, kita tak melatah, kita tak koyak. Dan semakin kita tenang, semakin negara itu semakin koyak. Sampaikan ada statement yang telah dikeluarkan oleh salah seorang orang penting dekat negara itu. Dia cakap dekat negara dorang sekarang ada satu peluru berpandu yang dah target dekat Malaysia. Anytime tinggal nak tekan butang launch sahaja. Kalau Malaysia cari pasal, kalau Malaysia berdegil, kita tekan butang launch. Habis Malaysia. Ini dimaksud negara mana ya? Korea Utara? Inggris? Indonesia? Kalau mempunyai peluru yang hanya tinggal launch saja ya, langsung tertembak tertuju ke Malaysia, ini biasanya yang seperti ini sih karakter-karakter negara Korea Utara sepertinya ya, sepertinya. Tapi tak tahulah, kita lanjut dengarkan lagi ya. Tapi aku bersyukur jugalah sebab masa isu tu terjadi bukan zaman social media, bukan zaman TikTok. Kalau aku rasa zaman social media tu orang dah kaitkan dah, Malaysia nak perang lah, Malaysia ni nak akhir zaman, nak kiamat kat Malaysia lah. Aduh, hancur orang. Jadi, kita punya militeri, lepas dia dengar provokasi ataupun ugutan kecil daripada negara itu, apa yang kita buat? Masih kita tak melatah, kita relax, kita chill, kita cool je, senyum gitu. Tapi dalam senyap-senyap, ingat tak lagu Joe Flizzo? Jangan kejut harimau yang sedang tidur, jangan kejut harimau yang tengah tidur. Memang cari pasal lah cerita dia. Apa yang kita buat? Kita telah melancarkan satu operasi yang tidak diketahui oleh banyak orang, even daripada kalangan tentera sendiri. Ramai yang tak tahu, hanya orang-orang yang penting saja yang tahu apa yang kita buat. Kita hantar, tak silap aku, 4 ataupun 5 orang anggota special force kita untuk pergi ke negara itu. Buat apa? Jeng jeng jeng. Kita telah berjaya menyusup masuk ke negara itu, yang mana negara itu hampir semua negara yang maju bukan senang-senang
kita nak cross dia punya border, dorang punya kawalan sempadan sangat ketat dan sebagainya lah. Tapi kita senyap-senyap je, kita telah menyusup masuk ke negara itu. Bukan sekadar masuk ke negara itu, kita masuk dekat dorang punya military base. Power gila bai. Dah lah kawalan sempadan negara tu pun dah ketat. Kau bayangkan dia berjaya masuk military base yang mana dia punya kawalan keselamatan dia confirm lah lagi ketat. Tapi special force kita ni, faham tak? Kita berjaya menyusup masuk dan bukan sekadar negara, bukan sekadar military base. Kita berjaya masuk ke store senjata dorang ataupun armament lah, tempat simpanan dorang punya weaponry, dorang punya peluru berpandu, apa kejadah apa semua ni. Kita telah berjaya menyusup masuk dekat dorang punya armament. Dan apa yang kita buat? Ini yang paling orang kata paling ni. Ni yang paling bila aku dengar aku rasa macam kita punya special force memang power gila babe. So apa yang kita buat? Okey, dekat dalam armament tu dia adalah dorang punya kelengkapan weaponry lah, ada weapon system lah apa semua, ada dorang punya ni, ada dorang punya tu dan sebagainya, dan termasuklah juga ada dorang punya missile, dorang punya peluru berpandu, tempat simpanan peluru berpandu itu dekat salah satu peluru berpandu punya kepala ataupun missile head. Kita telah buat satu benda yang paling tak terjangkau akal lah, paling tak terfikir lah. Apa itu? Yang kita boleh psycho dorang balik apa dengan itu? buat benda ni. Apa yang kita buat? Dekat missile head dorang, kita tampal stiker. Stiker apa? Stiker Malaysia. Lepas kita tampal, kita balik. Kita tak buat sabotaj ke, nak hancurkan dorang punya ni ke. Sebab apa? Sebab tak ada kepentingan. Kita bukannya nak pergi perang. Kita cuma nak bagi mesej yang kau jangan pandang rendah dekat kita punya military power. Kau jangan pandang rendah dekat ketenteraan kita. Kita boleh buat apa yang tidak terjangkau di akal. Jadi kita tampal bendera Malaysia punya stiker dekat missile head tu dan kita balik. Lepas tu apa yang jadi? Senyap terus. Segala provokasi, segala psycho-psycho, segala statement-statement apa semua yang selalu kita dapat daripada pihak negara itu, senyap terus, tak ada apa-apa dah. Dan saban tahun berlalu, bila aku masih ada dekat dalam servis lah, di mana kita ada je buat latihan bersama dengan tentera negara itu. Macam aku cakap lah, kita tak ada konflik, kita tak gaduh pun dengan negara itu. Kita masih carry on dengan dia punya latihan bersama, dan adalah anggota-anggota tentera daripada negara itu, dia pun cerita benda yang sama. You guys punya special force inilah, I heard the story. Aduh, saya jadi penasaran, ini negara mana? Inggris, Korea Utara, Indonesia mungkin? Aduh, ini serius penasaran banget saya ya. The story. Bila aku dengar macam tu terus macam Lewai kita pergi special force kan. Kita tak payah nak menunjuk, kita tak payah nak tunjuk power, buat filem lah, itulah, inilah, tak perlu. Siapa yang bekerja dalam ATM, dia tahu kita punya kemantapan military power kita, especially kita punya special force. Kebiasaannya kalau ada ops, kalau ada latihan-latihan ke, biasanya kita tak hebahkan dekat orang, termasuk di kalangan rakyat Malaysia sendiri, sebab tak ada kepentingan lah, serius lah. ATM bukan jenis yang nak menunjuk-nunjuk, nak bising-bising, kita hebat, kita ni. Berarti ATM Malaysia ini sampai sekarang masih sering melakukan latihan kolaborasi, latihan bersama-sama dengan negara tersebut. Kita tahu janji, kita buat kerja, kita berusaha bersungguh-sungguh, kita buat apa yang telah dipertanggungjawabkan untuk menjaga keamanan dan kedaulatan Malaysia. Dan satu lagi cerita yang itulah yang macam dah disebar dengan secara meluas dekat social media, yang pasal duit 50 sen dengan yang sulu apa semua itulah. Itu pun salah satu kehebatan lah, tapi itu dah biasa korang dengar. Yang ni mungkin korang tak pernah dengar lah. Aku ulang balik, kemungkinan cerita ini telah ditokok tambah, mungkin cerita ini telah diubah-ubah, sebab cerita ni ataupun operasi ni tak ramai yang tahu, tapi telah disampaikan dari mulut ke mulut. Jadi kemungkinan cerita tu ada ditokok tambah dan telah diubah suai dan sebagainya. Okey? So itu je yang aku nak share dengan korang. Aku harap
lepas dengar cerita ni korang tidak lagi memandang rendah kita punya military power, okey, kita punya kekuatan. Oh, saya tidak. Saya sama sekali tidak pernah memandang remeh ya kekuatan militer Malaysia. Bahkan sering sekali saya membuat reaction atau video-video tentang tentara, tentang ATM ya, Special Force ya, dan lain sebagainya. Dan untuk Bang Kapten Reis Hamid ya, saya sudah kedua kalinya ini mereaction video beliau. Tetapi sampai dengan Bang Reis ini closing video, saya masih tertanya-tanya ini negara mana ini? Ya, oke. Jadi tertanya-tanya guys ya, ini siapa kita menerka-nerka negara mana, Inggris kah, Korea Utara kah, Cina kah, atau Filipina? Kalau Filipina bukan ya, karena ini bukan kisah 50 sen. Indonesia maybe. Kalau menurut kawan-kawan negara mana yang dimaksud? Mungkin boleh tulis di ruang komentar ya. Oke Rek, sepertinya cukup sudah untuk video saya kali ini ya. Terima kasih yang sudah kirim beberapa link video tadi ya. Dan seperti biasanya jika ada kesilapan sikap atau perkataan saya yang mungkin kurang berkenan di hati kawan-kawan ya, saya minta maaf yang sebesar-besarnya. Dan seperti biasanya Rek, jika ada ide yang menarik atau video yang menarik untuk saya reaction di next video selanjutnya, langsung saja ya kawan-kawan boleh follow Instagram dan juga Facebook saya. Dan akhirnya saya Cak Lonjong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I love you Malaysia, I love you Indonesia. Bye bye Rek.